Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban surah ureuëng peulara asée, Abiya. Geupeulara asée untuk jaga lampôh. Geupeugah meunyoe na asée lam lampôh, han geujak malaikat rahmat. Paki teuma bak tomat nyang tanyoe pula, Abiya. Hai peue paki teuma? Meunyoe tapeulara asée jaga lampôh, hana peue-peue nyang geukheun deungon asée mualam dalam istilah ileumèe fiqah. Na asée, asée pageue, na asée, asée peurunoe. Asée nyang ka tadidik, até tayue jak-jak, bandih eu bui lét ju. Tapeugah ipat bui keu lét taleh, ilét ju. Hai bèk lé ka lét, iwoe ju. Nyan asée lagèe meunan geuhoreumat dalam Islam. Meunyoe na ureuëng hana geutem seumayang, meurumpok ngon asée modern nyan, mandua deuk, asée deuk, ureuëng deuk, keu soe geuyue bi bu? Keu asée. Ha, sabab asée nyan deungoe peurintah, ureuëng hana seumayang nyan keu Tuhan hana ya, keu peue geujak bi bu. Ha, boh meuntri keudeh, gop ninggai. Ha, hana peue-peue, meunyoe asée nyang takeubah i lampôh untuk jaga lampôh, dan asée nyan memang asée nyang ka lheueh tapeurunoe, jih pat tayue duek iduek, hana jak peunajih rata sagoe, hana jak éh ateueh rangkang, hana jak peuplueng kanot geutanyoe tagon ié, nyan asée nyan hana peue-peue. Man geupeugah han geujak malaikat. Ha, nyang geupeugah hana geujak malaikat bak rumoh ureuëng peulara asée. Ha, nyan ureuëng peulara asée nyang hana geujak malaikat bak malam, ha, peue nan nyoe, bak malam Lailatul Qadar. Ha, na peulara, na ureuëng peugöt patong di rumoh macam tu. Ha, nyan sebagai hardikan, sebagai larangan, adak ban barangkaban asée nyan teutap hana göt. Teuma asée takeubah lampôh, takeubah ju. Ha, na rahmat. Ha, pakon hana rahmat? Meunyoe hana rahmat, ka itamong bui. Mang gara-gara na asée ka na rahmat. Hana geujak malaikat. Ha, ka hana tateupeue lé geutanyoe adak geujak. Ha, meunan lah.